Azul! Nwala yakan deg temsirt yezrin tulmist seg tulmisin n yisem iwumi neqqar tawsit. Ass-a, ad neqqim kan deg tulmisin n yisem, maca s uzwel nniḍen ara yilin ɣef amḍan n yisem. Amḍan ihi a tarwa, d ayen umi neqqar s tefransist le nombre neɣ lǧameɛ s taɛrabt. Yebḍa ɣef sin n yiḥricen, asuf akked usget. D acu i d asuf? Asuf, ma ad heddreɣ ɣef yiwet n tɣawsa kan, yiwet n lḥaǧa. Ma yella d asget, mi ara d-heddreɣ ɣef waṭas n tɣawsiwin neɣ seg sin d asawen. Walit-d ihi imedyaten-a i d-fkiɣ akka. Amezwaru, anelmad. Anelmad d asuf. Acuɣer? Acku heddreɣ-d ɣef yiwen n unelmad, ad d-iniɣ anelmad-a, yiwen kan. Maca ma d-iniɣ inelmaden, qesdeɣ-d aṭas n yinelmaden dagi ihi. Ma d-iniɣ inelmaden,